It is kokborok motivation. Nunglak mau mungsasu khainani musukainke. O video ni story no paithak jora nai tongdi. Fiaba lakmau mungsa khainani koroi. Omohai tini hai tabok ni hai ke thang tongnani musukainke. O video no tabok ni yakari thang paimano. Salsa masa raja saisungke no himui gandani kaisa kamiwo hamkrai nainani thangmani. Bolama khaksa jora sogoi keno nokharok somoi tumuirok kobonoi watui phainani naikha. Aboni bagui raja dakti himkha haifano kamio sogoi asukangno watui phairokha. Watui phai tongma bagui a raja kaisa bufang tolao bathagui tongkha. Afro a kamini khorok thamsarai aro gandao watuiwa thunglai tonglaiwo. Raja aserai rokno nugui ringhorkha tei saka norok ani bagui kisasuk sajaknai de tubui manno norokni nokni ang belai khe mai okhui tongkha hinui. Afuro aserai rok tubu mano hinui sawui jani nogo sajaknai nanani thanglaikha haikhe sajaknai tubu laikha. Amtui khe borokno sajaknai tubu manugui raja belai khe khusingjak tei afro borokno sakha ano norok sajaknai ruphaimani bagui angbo norok je sanmani nurunai ano norok tamo sanna musuk sandi hinui. Afuro masa serai sankha ang nogo kaham khe mairok masaya salwo phatisa roksi masawo abagui ano sajaknai manei kwbang khe rudi ang tui asakno chai thangmanai jat khe tei ri rokbo ketal rudi ang ri kisik mangse kanui ma tongo hinui. Raja afro ruwanu hinui sakha. Afro te masa serai khe sankha ano kaisa nok kotor khe kaham khe sanamui rudi chini nok sikon sao watui phaikhe watui belai manjago ang nok kotorwo aram khe tongna musugo hinui. Raja afro sapika ruwanu hinui. Paithago te masa serai ni sanjaknai bari sokpaikha. Afro bo khe sankha ano srung mungsi rudi lekha pora rok kwrung khai rudi ulo ang kwrung wngui ani o knowledge bai o sungsarno phwrwngmung rwui chubana musungo hinui. Raja boni kokno khnaui belai khe khusingjak te aserai no phwrwngna bagui bini loge watlangui thangkha. Te aserai kwnui no khe borok je sanmano no rwui rwkha. Rajani loge thangnai aserai swrwngui rwngui salsa khe kwrung wngkha haikhe bono a raja bono rajkumar swnamui rokha. Kwdwkma bisini ulo salsa khe a raja a kwnui cherai ni kokno muito mankha. Abagui bo a rajkumar no sakha thani nini loge aserai kwnui no nai phaidi tabok borok bahai wngui tongkha naigra no hinui. Abagui rajkumar aserai kwnui no nawui a rajmehalo tui phaikha. Afro raja aserai kwnui no nugui sungkha norok tabokle bahai tong hinui. Afro masa serai sakha raja ani sajaknai kwbangma tongo hinui ang buino bagnani khaikha. Abagui bwsai mankha ani oro kwbangma sajaknai tongo hinui haikhe borok abono thung khogui tolang thangbaikha tabuk ani oro mungsano kwrwikha swkangni haino wngui paipikha hinui. Afro te masa khe sakha raja ang belai khe khushi khe tongmani ani o nok kotor mao abose salsa khe bhumikompo phai riwui ani o nok no swybai klang thangpaikha haikhe ang tabok ani agini o nok sikon sao se ma tongpui siwo hinui. Dol rok norok bujiwui ni mankhana o sungsaro rang rok nok kotor rok nini loge o thui asak tongla nini a rwngmung nini a knowledge thui asak no nungbai baksa tongnai. Nini aro knowledge tongkhangkhe nini aro rwngmung tongkhangkhe a rang rok ulo haino phaibano dol rok. Abagui dol rok swrungna sikhai di rwngmung si nanani khai di abole nung thui thangpano se nini phwrwngmung bai o sungsarni borok rok rwngui tongnai. Phiya tabokni din no only knowledge simi bai bo wngya dol rok abagui nini skill no bo improve khai tongdi tei jora bai gwdalui sak no bo update khai tongdi. Hambai dolok no o video no paithak jora nai tongma bagui ani channel o kwtal wngtongkha khe o channel no subscribe khai ridi tei o video no joto Tiprasa ni oro share khai ridi ani o video no nai tongma bagui norok no belai khe hambai ya dol rok.